Mata upu e lua se fulutolu. Ua tofia Solomona e Faima tupu. O le tofia o sa Levi. Ua toia ina lava tavita. Ma ua tuutulu ilo na ola. Na whaiele e o Solomona lo natali i matupu Israelu. Ua whaapatopato ina i o li umo Israelu. A toa male au Faitaulanga ma sa Levi. O Faitauina sa Levi. E afua mai e ua tolu se fulo la tausanga. Ma e ua matutu ai. O le Faitau au whai o tangata, tolu se fulo afe ma fe valu. Sa tofia e pule le ngaru e ngole falo yo, vai lua se fulu ma le wha o afe o ilatou. Ma le ono o afe e whai ma whai pule ma wha masino. O le wha o afe e whai ma leo leo whai totoa. Ma le wha o afe ua vivi atu i a Jehova. Ila au pese na o whaia vivi i ai. Ua vaivaina i latou e tavita i vasenga i atali o Levi. Geresona o Koato ma Merari. O sa Geresona o latana ma Semi. O atali o latana o le alisili o ia ielu. Ile ma se tama ma Yoelu e to tolu ia. O atali o Semi. O Salome ma Asielu ma Arana e to tolu ia. O mataisili o latana. O atali o Semi o Iata. O Sesa ma Yuso ma Peria. O atali o Semi e tofa o Iata o le lisili ia. Ma Sesa o le au pito ane iai. A o Yuso ma Peria. O le to teleni ala ua whanau. O le mele sa Faitauina whaatasi e ila ua male a ingo la ua tamaa. O atali o Koato Amaramo o Isara he Perona ma Usialu e toa whaia. O atali o Amaramo o Arona ma Mose. O vaivaina Arona na te whapa ia ina me sili o na paia. O ia mo na atali e whaavavau. E whaamua i mea manongi lumo Jehova. Au na ia te ia ma whaamanui atu i le nuu ilo na suafa e whaavavau. Ao Mose le tangata o le atua. Sa ta uona atali i le tu a inga o Levi. O atali o Mose o Geresona ma Eli e Sera. O atali o Geresona o Sepuelu o le Silia. Le atali o Eli e Sera o Reapea o le Silia. Sa le ise tasi atali ia Eli e Sera. A o atali o Reapea ua matu atu o tele i latou. O atali o Isara Salome o le Silia. O atali o Heperona o Yeria o le Sili. O Amaria le toolua. O ia Aseelu le tootolu ma Ikamamo le toafa. O atali o Usialu o Mika le Sili ma Isea le toolua. O atali o Merari o Maali ma Musi. O atali o Maali o Eliasaro ma Kiso. Woti Eliasaro. Aua le aini o nā atali i ma o afafini. O whaiawa fo i ate i latou o atali o Kiso. O latou a inga lava. O atali o Musi o Maali ma Eteru ma Yeremota e to atolu. O atali o Levi le aingo lo latou tama. O mataisili e whaatatau i le Faitauina o i latou i le Faitau au whai. O latou wingoa e na whaiele ngā ruenga e manatu ai i le whale o Jehova e afua mai i e ua lua fulu o latou tausanga ma e ua matutu ai. A whaina whai atu tawita o Jehova le tu o Israel. O avatu e ia li file mu ilona nuu. E mau fo i Jerusalema e whaavavau. O sa Levi fo i latou te le to e tau ave le malu malu a toma mea uma e whaia i ana sauninga. A wasa Faitauina le whanau ngā Levi e tusama upu muli muli e tawita. E afua i e ua lua fulu o latou tausanga ma e ua matutu ai. A walo latou tofi le au auna i atali o Arona i le ngā luenga i le whalu Jehova. I loto a mapotu. Ma le whaamamaina o mea pa ia umau ma le whainga o le ngā luenga i le whale o le atua.
Ma le areto e laulauina I luma. Ma le whalawa le lei mo le taulanga I me ai, ma areto manifinifi le whaafeteina. Ma ua mea sa la lafa, ma mea palua. A toa mafua whaaofu uma, mafua whaaloloa. E tutu fo I taia o uma, e whaafetai ma vivi I atu ia Iova. E whaapea fo I afiafi. E oisi fo I taulanga mu ia Iova I sa pati. Ma masina whaato awa aia. Ma tausa minga e lea unua I luma o Iova. E peo le faitau. E peo na whaatonuina ia te I lātou. Lātou te ana fo I le tausinga o le whale whetawhai o le whaapatopatonga. Ma le tausinga o le malu. Ma le tausinga o atali o aruna o lātou usu. I le ngāluenga I le whalo Iova.